a enseñar a hacer un tutorial de cómo hacer slime, así que ahora vamos a empezar. Bueno, los materiales son un recipiente para hacer el slime. Acá se me chorreó un poquito de plasticola. Plasticola puede ser blanca, puede ser transparente. Un palito o algo para revolverlo. Colorante alimentario. Un poquito de agua, yo puse en un vaso. Puede ser un gotero o lo pueden poner de poco a poco con el vaso. Y detergente Ace, que puede ser el Ariel también. Así que, bueno, estoy poniéndole la plasticola. Pueden poner la cantidad que ustedes quieran. Yo voy a poner así. Y bueno, y a la plasticola, depende de la cantidad que pongan de plasticola, van a poner agua. El agua le va a dar una consistencia más elástica. Y bueno, y ahora revolvemos. Yo le puse un poquitito nada más de agua porque sentía que le faltaba. Así que cuando terminan de revolver, le echan el colorante. Por cierto, es colorante alimentario, también le pueden poner témpera. Pero es más recomendable ponerle colorante alimentario. Le ponemos. Y revolvemos muy bien hasta que se integre todo el color. Bueno, después de que se integre bien el color, le van poniendo poco a poco el colorante, el Ace. Poco a poco, si quieren le pueden agregar acá, pero yo siempre le echo a ojo. Bueno, le ponen poco a poco para que no se haga duro. Y como ven, esto enseguida se hace. Van revolviendo muy bien hasta que todo se haga slime. Y bueno, como ven, a mí ya se me está haciendo, pero le voy a seguir echando para que no se me pegue en las manos. Después, cuando ya ven que esto ya tiene consistencia de slime, lo agarran con las manos. Bueno, me voy a remangar, así lo agarro con las manos. Miren, esto lo tienen que agarrar, lo tienen que mezclar muy bien con las manos hasta que esto ya se junte todo y lo puedan agarrar y lo puedan amasar. ¿No ven? Acá ya se está haciendo, pero si esto todavía se les pega así, le tienen que echar más jabón. Al mío le falta un poquito, tampoco se pasen de jabón porque ya les dije, les va a quedar muy duro. Amasan muy bien hasta que esto ya esté. Bueno, después de un buen rato amasando, pero igual no fue mucho el rato, porque enseguida se hace esto.
Así quedó. Muy lindo quedó. Y se estira un montón. Así que espero que les haya gustado este video. A mí me encantó. Y si les gustó mucho como a mí, denle like y suscríbanse. ¡Chao!